patta issue करना बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को पट्टा इशू करना बंद करो। Non tribal को पट्टा इशू करना बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। No cancellation of land patta to non-tribal. No cancellation of land patta to non-tribal. No cancellation of land patta to non-tribal. Non tribal को पट्टा इशू करना बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद करो। Non tribal को मियादी पट्टा इशू करा बंद। Logote All Assam Bengali Federation Dipok President Karbi Anglongot ahikhini Dipok De nam manu buli, All Assam Bengali Federation ana manu President e Howraghatot ahikhini amar Karbi Anglong Autonomous Council or CEM totha, তাৰমানে the leaders of the people of the mass of the Karbi Anglong, তেওঁক যে আমি তেওঁক হটাই দিব পাৰোঁ, বহাই দিব পাৰোঁ বুলি সেইটো কোৱাটো we strongly condemn কৰিছোঁ on behalf of the Karbi Student Association. Plus, আৰু আমি আজি, এতিয়া through this platform আমি সুধিব বিচাৰিছোঁ, তেওঁলোকে ক'ৰ পৰা ইমান সাহস পালে? কোনো আজি এইটো, কোনো stakeholders, যিমান indigenous people হওক, tribal হওক, non tribal people হওক, আজিলৈকে ইয়াত কোনো এইটো কুৱেশ্যন, কোনো এইটো ষ্টেটমেণ্ট দিয়া নাই। কিন্তু All Assam Bengali Federationৰ প্ৰেচিডেণ্ট কাৰ্বি আংলঙত আহিখিনি আমাৰ মাটিত, আমাৰ জাগাত, আমাৰ এৰিয়াত, আমাৰ এলেকাত আহিখিনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কাৰণে আৰু CEMৰ কাৰণে আমি হটাব পাৰোঁ আৰু আমি বহাই দিব পাৰোঁ বুলি কোৱাটো আমি, this is really condemnable act, আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। কাৰণ এইটো বস্তু আমি এতিয়া বাধ্যতা হৈ গ'ল যে তেওঁলোকে ক'ৰ পৰা ইমান শক্তি পালে, ক'ৰ পৰা কাৰেজ পালে, সেইটো শক্তিটো আমি দিছে বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। Ilitum si laso ajakong ke, lason Dipok De aphan aphan amonit ason son ke, ilitum Karbi Anglong arat si alanglitum aphan ke jakong kipi. Ilitum si methan adim kepek, methan aphan adim keme pekri pu, ilitum si lahoi tahan adim keme kepek mati. Lasi nelitum through this platform pini, laso Diphu Regional Committee ahin pen ningse rally pado kedamtang, Howraghat Regional Committee, Hamren Regional Committee ta nelitum pado-etlo, pini abang Diphu Regional Committee under the leadership of Liton Sing Timung and Nelson Timung. Alanglitum along neli Central Committee hoi pen pini dak kechetongdun abang ke je illegal land patta ke issue, এইবিলাক cancel কৰিব লাগিব। কাৰ্বি আংলং autonomous council যিমান illegally non tribal বিলাক কাৰণে পাট্টা issue কৰিছে, এইটো কেঞ্চেল কৰি দিব লাগিব। আৰু দীপক দে মানুহ নিচিনা কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আজিলৈকে কেলে একো ৰেছপন্স দিয়া নাই, কেলে এনচাৰ দিয়া নাই? কিছুমান কাৰ্বি আংলঙত হ'লেতো কিবা কিবি হ'লেতো ইছ্যু সৰু সৰু থিং হ'লেও কোনোবা স্প'ক পাৰ্চন, কোনোবা সদায় প্ৰেছ মিট হয়, কিন্তু দীপক দেৰ কাৰণে আজিলৈকে কেলে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল বা বিজেপি বিলাকে এইটো কি কয়, ৰিপ্লাই দিয়া নাই? This is very doubtful act. কি দীপক দেৰ কাৰণে কোনোবাহে ক'ব দিছে নেকি? দীপক দে কোনোবা এজেণ্ট নেকি? সেইটো কাৰণে আমি সেইটো ডাউট কৰিবলৈ হৈছে। আৰু থাৰ্ড পইণ্ট, আমি আজি যে যিমান লেণ্ড পাট্টা ইছ্যু কৰোঁতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ইয়াত খালি ARO নহয়, মণ্ডল নহয়, SK নহয়, ইভেন LDA চৌকিদাৰবিলাকো ইনভলভ আছে বুলি আমি ইয়াত ক'ব বিচাৰিছোঁ। সেইটো কাৰণে আমি এতিয়া ক'ব বিচাৰিছোঁ যে punish all those culprits দেই, যিমান ইনভলভমেণ্ট আছে, ARO হওক, মণ্ডল হওক, SK হওক, ছেক্ৰেটাৰী লেভেল হওক, যি হওক, যোন হওক, ইহঁতক পানিছ কৰিব লাগে। আৰু আপোনালোকে জানে নে নাজানে, কাৰ্বি আংলঙত more than 10 to 20% পাট্টা পোৱাটো কাউন্সিলৰ ৰেকৰ্ড নাথাকে। খালি ARO office পৰাহে এই ছেটেল কৰি কিনি পাট্টা লৈ লয় সিহঁতে, কাউন্সিলৰ ৰেকৰ্ড নাথাকে। That means সেইটো পাট্টাটো কোনো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল অথৰিটিয়ে এইটো নলেজ নাই। সেই ইয়াত ARO পৰাহে এইবিলাক মাটি পাট্টাটো ওলাই লয়। সেইটো কাৰণে এইবিলাকটো ইনকুৱাৰী কৰিব লাগিব আৰু পানিছ কৰিব লাগিব। Thank you. আৰু আমি এতিয়া যাম বজাৰ, DFO office হয়, DFO office বজাৰ, বজাৰ two ARO office. আমি আজি ডিফু ARO office ঘেৰাও কৰিব গৈ আছোঁ। দাবী পূৰণ নকৰিলে কি কৰিব আপোনালোকে? দাবী পূৰণ নকৰিলে আমি continue, we will continue, we will continue. সেইটো আজি কৰা নাই আমি, আগত 2-3 বছৰৰ আগত আমি হাওৰাঘাট, বোকাজান, Diphu আগত অলৰেডি কৰিলোঁ আমি। সেইটো সময়ত কমপ্লিট কৰা নাই, সেইটো কাৰণে আজিও আমি কৰি আছোঁ, ভৱিষ্যতেও আৰু আমি কৰি থাকিম। আৰু যোন গভৰ্ণমেণ্ট হওক, সেইটো আমাৰ এই ডিমাণ্ডটো পূৰণ কৰিবই লাগিব। Atum lo charlibom, pini aning kipung saidelo. Halaso aning kipung along pini itum ta ta me kaleklo. Athe itum land right itum Sixth Schedule area methang alongri methang akhai si longle phelang chelong chon nangji pulote pini la neli auto bangso akhai aphan hajar hajar bigha komatlo dak authority ke? Council atum kali ma? Land and Revenue atum kali ma lo? Langtha jo. Konat bigha lo ne? La medi patta lo. Bang aphan pupe aphrang methang chejong te nanglang. Dak Land and Revenue ke Karbi atum si keklem saidelo. People lahai ante. Bang akhai aphan longle patta pidet ke. Pini amli methang akhai. Ne methang non kedo hem anta patta avelang. Pini dak town along patta do pen latum trading license dopo, apply po, tangka ma ke lahai pen si tangka chipo, business nangklempo, latum dak si nangkeklem. Pini amli Karbi Anglong atok ano patta ko itum pila, ipo lo lahai longle ke, bang akhai atum. Ketherak nangji, pini arlo nangpale long set, ketherak, khon atum dak parak det, ino do nang therak tha. Lapen atum, neli chunu ring tung, list kepi dak itum Karbi Anglong along political leader saidelo, neli amen pini nangtum kedo, paklang dak itum. Rojen Tokbi, Ronghang, alangtum political leader lo. Engsang aso aphan konat bigha de list kepi. Lapen Babusing Terong, Ronghang, lata konat abigha bigha list kepi. Lapen tu Rojen Ingti, Ronghang lo lata. Konat bangso aphan list kepi. Therak nangji. Lapen Ratul Teron, inut lata politician munu. Congress along keklem abang pu. Lata konat abigha ne bangso aphan list kepi. Therak ne, Holiram Terang, ex MLA. Lata konat bangso Engsang akhai aphan list kepi. Sixth Schedule area te bangso aphan ke list ta pilongle, patta pilongle. Dak masi patolongle, pasi patta ke nangdo. Sita people lahai patta pi. Ning duklo, pini ta therak nangji. Nare nare kami ke bai staff atum. People lahai patta pi. Karbi Anglong patta kelongle. Pini arni, kacharting. Arni, niket ningkoi nangcharting net nangta inut officer nangchiki longle. Katherak nangji met, Albert Bomne dak. Bute Mongol ke katong duk keso ketherak nangji. Halai tu. Pini konat, lama puthibi kemang along, netum mati malom konat rong atok ano, patta kelongle, alangtum masi paklem pini, nut ta rong atok ano atum patta longle la. People lo. Latum mane itum council kepi, Land and Revenue Department Karbi aphansi, karjap kali ma, Karbi aphansi ta, laso kepalang toi aphan, a department kepi kali ma, people lo. Itum akhai along labang itum. Kevang jilang ano si, pen na pen. Laso asa, memorandum submit pen itum. Lahai lapen lahai list atum si, pen na pen chen te Karbi Lo Charli Asong masi, itum action nangji, lapen lahai Engsang aso aphan pen na pen chiplung, jongsi chiplung te itum si action nangji. KSA Inglongpho Diphu Regional Committee pen patir piponsi, almi titom, labangso a-rally, mass rally nelitum pangcheng ponlo dak ARO office an vanglo. Bonsitame nelitum dak ARO office an pikposi vang nangkok. Lake kedamtang arni Tuliram Ronghang akehai statement kedeng kechokchedet ajoine. Penang an hur chodunlo Bengali oso, Bengali Miya atum penang an aron re pen medi patta kasemarji aphan klemdamlo. Jakong, kopi pusi bang aso aphan jakong pidet. Pi pusi bang aso aphan jakong kepachelongji aphan kepabor-iji aphan alangli ke a-statement kedeng. Labang Karbi akhei atum ke mantune ta kroi un-e pusi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong pen labangso mass rally padoponlo. Sitame nelitum peacefully pen mass rally vanglo ladak ARO office an vanglo, nelitum aphan kerang pon kling. Therak, therak meme nelitum Karbi akhei. Methang alongri longpar along ladak nelitum ARO office along nelitum memorandum nangkesubmit-ji aphan. Je kevangjilang arni abangke, keche kebe, non-tribal aso atum aphan ke meji patta kepiji aphan jakong pilongle pu nelitum labangso memorandum kepiji aphan nelitum dak ARO office vanglo. Sitame nelitum aphan pi pusi kerang pon kling. Labangke Karbi akhei methang si therak meme. Lake kechokche komatlo pulote lake Karbi Anglong kachari a-chief CEM Doctor Tuliram Ronghang akechokche ajoine si lapuson nelitum aphan langoi pilo, ibang along el dak chepa el long nangklar ke. Lake kechokche ke Tuliram Ronghang kechokche ajoine lo. Ison bak alangli non kedamtang arni pusitame penang nanglitum theklonglo media korte atum sitame alanglitum sitame chinilo, je kelang atum ta chinilo. Election arui nanglelo pulote ason, ason, ason klemtap klemphrupo, hur pachopo, Karbi aso aphan si aduk pipo. Tangte pini ason son nelitum aphan aduk an kehoi kopilo le long ke. Tangte nelitum alongri longpar along nelitum aphan ke methang alongri along nangchepachesong varet. Nelitum alongri along pangtar lang varet ke. Nelitum ne hang nangnedeji apotlo ke. Pi pusi nangphang nangkok. Kechokche ke ante Bongo Sena ke Tuliram Ronghang tong Bongo Sena ma? Mate nelitum tong Bongo Sena ma? Tuliram Ronghang matha pame kanangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong khei amoi album mate Karbi akhei pen nangliphan pachinilo.